Uhawe ikaze kuri Iga neza Icyongereza kandi bikoroheye. Tugiye kwiga inshinga zunganira. Tugiye kwiga verb zunganira. Auxiliary verb, inshinga zunganira. Tugiye kwiga inshinga eshatu z'ibanze zagufasha kumenya Icyongereza. To be, to do, to have. Izo nshinga uko ari eshatu, main verb you need to know tenses in order to speak English. Zagufasha kumenya Icyongereza neza. To be ni kuba. To do, gukora. To have, kugira. Izo nshinga nuzimenya zizagufasha kumenya neza Icyongereza. Timeline, umurongo udufasha kuzishyira mu bihe bitatu. Bizadufasha nituzimenya muri ibi bihe bitatu ngiye kuvugamo hano. Muri past, igihe cyashize, no muri present, muri iki gihe, no muri future, igihe kizaza. Nitubasha kumenya ngo verb to do muri past ihinduka iyi, verb to do muri present ihinduka iyi, verb to do muri future ihinduka gutya. Ibyo bintu bizadufasha kumenya Icyongereza. Nitumenya ngo verb to be muri present ihinduka gutya, verb to be muri future ihinduka gutya. Ibyo bintu bizadufasha. Nanone nitumenya tuti verb to have muri past ihinduka gutya, verb to have muri present ihinduka gutya, verb to have muri future ihinduka gutya, bizadufasha. Ibyo rero ndahari ngo mbigufashemo tumenye ngo muri future ziriya verb zihinduka gute, muri present ziriya verb zihinduka gute, muri past ziriya verb zihinduka gute. Ibyo bintu bizadufasha dufatanyije. Usage, uko zikoreshwa. To be in continuous tense. To be in continuous tenses. To be, verb to be tuyikoresha mu bihe bikomeza. In continuous tenses. Example, I am taking bath. I am taking bath. Ndi koga cyangwa se ndi gukaraba. Urundi rugero, she is preparing dinner for us. She is preparing dinner for us. Arimo kudutegurira amafunguro ya nimugoroba. Ari kudutegurira amafunguro ya nimugoroba. Ahandi hantu ikoreshwa verb to be ni muri passive. Muri passive, urugero, he was seen by fans at the airport. He was seen by fans at the airport. Yabonywe n'abafana ku kibuga cy'indege. Verb to be tubonye uburyo tuyikoreshamo, tubonye n'aho tuzayikoresha. Turi kwiga muri summary mu mpine, ariko tuzaziga neza mu bihe birambuye. Tugiye kuri verb to have, aho tuzayikoresha. Verb to have tuzayikoresha muri perfect tenses. Nuzumva perfect tenses, yaba continuous perfect tenses, uzumve ko hari buze kubonekamo have. Kubera ko perfect tenses dukoreshamo have, verb to have. Example, I have been following you for an hour. I have been following you for an hour.
maze isaha ngukurikira. Maze isaha ngukurikira. Urundi rugero, she had been queen of the town. She had been queen of the town. Yahoze ari umwamikazi w'umujyi. Yahoze ari umwamikazi w'umujyi. Urugero rwo kuri verb to have aho tuyikoresha twabonye ko ari kuri perfect tenses. Perfect tenses nuyumva uzumvamo verb to have. Twagiye kuri verb to do. Verb to do tuyikoresha muri negative duhakana example, I do not know the truth. I do not know the truth. Ntabwo nzi ukuri. Urundi rugero, she doesn't agree with me. She doesn't agree with me. Ntabwo yemeranya nanjye. Ahandi dukoresha verb to do tuyikoresha muri interrogative cyangwa muri question. Tuyikoresha tubaza ibibazo. Example, do you want to have another one? Do you want to have another one? Ushaka indi cyangwa se ushaka ikindi? Urundi rugero, did he finish his homework? Did he finish his homework? Yarangije gukora umukoro wo mu rugo. Yarangije gukora umukoro wo mu rugo. Noneho igihe cyose tugiye kwiga verb ni ngombwa kumenya subject. Subject nizo bita ngenga. English subject. Muri izo ngenga dufite ngenga 8. Izo ngenga 8 rero zizagufasha gusobanukirwa verb to do, verb to be, verb to have, kuko hose turazifashisha aho turi gutondagura ziriya nshinga uko ari 3. Izo ngenga ni izi ngizi. I ivuga njyewe. You ivuga wowe. Hakaba na he ivuga we w'umuhungu. Hakaba na she ivuga we w'umukobwa. Hakaba na it ikoreshwa ku nyamaswa, ivuga cyo. It ikoreshwa ku bintu cyangwa ku nyamaswa. Hakaba na we ivuga twebwe. Hakaba na you ivuga mwebwe. Hakaba na they ivuga bo. Baba bantu, baba ibintu, bose ni they. Noneho muri singular and plural uko izi ngenga zikoreshwa mu bwinshi. Singular and plural. I mu bwinshi hinduka twebwe. Njyewe ivuga njyewe, mu bwinshi izahinduka twebwe. Izahinduka we. Noneho you izahinduka mwebwe. N'ubundi you ntabwo ijya ihinduka, ivuga mwebwe cyangwa ikavuga wowe. You. Noneho mu bwinshi muri plural, he izahinduka they. She izahinduka they. It izahinduka they. Ubwo he na she na it mu bwinshi bihinduka they. Yego. Izi nshinga rero zizadufasha kumenya Icyongereza neza. Numenya izi nshinga ukamenya na irregular verb, bizagufasha kuvuga Icyongereza no kukimenya vuba. Tuzakomeza
ubutaha dutondagura buri nshinga dukoresheje izi ngenga, bizadufasha kuko buri nshinga muri izo eshatu tuzajya tuyitondagura muri past, future na present, kandi tukabona n'ingero zidufasha kubyumva neza. Mbahaye ikaze rero ubutaha, naho ubutaha. Murakoze gukurikirana, iga neza kandi bikoroheye Icyongereza. Murakoze, ndabakunda cyane. Imana ibarinde. Ntiwibagirwe gukora share, gukanda like na subscribe kuri Iga neza Icyongereza kandi bikoroheye.